Saluton al ĉiuj en nivo dia via dio. Hodiaŭ estas sabate kaj tio signifas ke ĉi-vespere mi instruos Esperanton en la Esperanto-domo, sed ĝis tiam mi ne scias kion precize mi faros, sed nue mi scias ke mi devas pesi min. Do laŭ ĉi tio nenio ŝanĝiĝas, sed mi antaŭatendis tion. Mia edzino ankoraŭ dormas, do mi simple intencas uzi anki dum la sekvaj 30 minutoj ĝis tiam kiam mia edzino vekiĝos. Do mi nun manĝas ekstere pro tio ke mia edzino nun estas dormanta kaj mi havas tinusaĵon kaj ankaŭ mi havas la poriĝon kiu konsistas el migdala lakto kaj ankaŭ el aveno. Do hieraŭ estis la unua tago kiam mi sekvis ĉi tiun planon kiel vi povas vidi. Do nun ni testu ĉi tion por vidi ĉu vere estas bongusta. Ne estas malbona. Simple. Vere mancas gusto. Hodiaŭ estas ege malvarme. Pro tio mi devas reveni al la domo kaj preni ŝtrumpetojn. Ho, oh, fek. Fek al la edzino, kiu volas dormi. Do mi ĵus finlaboris kiel angla instruisto kaj ŝajne mia edzino jam estas veka. Mi povas aŭdi ĝin en la kuirejo. Tie ĝi estas. Kato, ĉu vi seksperfortas la ŝuojn de panjo denove? Ah? Ah, estas la ŝuoj de panjo! Mia kato vere estas tre stranga. Ĝi tre ŝatas flari la ŝuojn de mi kaj mia edzino kaj simple sidas tie dum 30 minutoj flarante niajn ŝuojn. Kaj ili ne estas tiom odoraĉaj. Simple ŝajnas kiel stranga afero kiun nia kato ŝatas fari. Mi ne scias ĉu tio estas kutima katado aŭ io tia. Mi eĉ ne scias kion diri. Nun estas posttagmeze, mi ĵus duŝis min kaj nun mi intencas spekti Netflix ĝis tiam kiam mi devas labori aŭ iri al la Esperanto-domo. Mi ne scias ĉu mi devas ankoraŭ labori hodiaŭ. Mi atendas telefonvokon de mia kliento. Sed lastatempe mi komencas spekti ĉi tiun televidserion, Netflix aranĝon. Ĝi nomiĝas Continuum. Mi tre ŝatas la koncepton, ĉar ĝi pensigas min pri tio kio vere okazas en la reala mondo ĝuste nun en la aktuala mondo. Do mi rekomendas ke vi spektu tion kaj se vi interesiĝas. Kaj ankaŭ estas alia nova serio kiu nomiĝas Mi estas patrino. Mi ne scias ĉu tio estos bona, sed mi spektos ĝin. Hodiaŭ estas la unua tago kiam mi portos miajn novajn ŝuojn. Mi efektive ne vere volas porti la novajn ŝuojn, sed mia edzino forĵetis miajn malnovajn. Do ĉu vi ŝatas miajn novajn ŝuojn? Strange, estas multe da poluaĵo hodiaŭ ĉi tie en ĉi tiu kvartalo. Do ŝajne ni manĝos ĉi tie. Oh yeah, bonege. Do ŝajne ni ne manĝos tie. Mia edzino havas kuponon, sed laŭ la kupono hodiaŭ ni ne rajtas manĝi tie. Je la fino mi kaj la edzino decidis manĝi en iu araba butiko kiu troviĝas tie. Do mi parolas kun mia edzino kaj mi klarigis al mia edzino kelkajn gramatikajn aferojn pri Esperanto. Kaj tiam mia edzino hazarde kaj kiel kutime elvokas aŭ blekas: "Ah, ĉi tio estas tro malfacila por mi, mi devas ekzerci min pri la angla." Sed mia edzino flue parolas la anglan. Oh, rigardu, rigardu la kapon. Havas grizajn harojn. Grizajn harojn. Kaj nun estas nokte, mia edzino revenis hejmen kaj nun mi iras al la Esperanto-domo. Hey, saluton, kiel vi? Do mi ĵus alvenis al la Esperanto-domo. Ankoraŭ estas sufiĉe frue, do ne estas tiom multe da homoj ĉi tie. Mi supozas ke mi simple komencas organizi la ĉambron, ĉar ĉi-nokte mia frato denove uzas Skype-on por kontakti min kaj rigardi la lecionon, do mi devas starigi tion. Preskaŭ ĉiusemajne la Esperanto-domo montras malsamajn Esperantajn librojn ĉi tie sur la unua etaĝo por vizitantoj. Do mi simple interesiĝas kiujn librojn oni montras hodiaŭ. Mi ne scias kial, sed ĝis nun mi neniam legis ĉi tiun bildstrion. Do mi supozas ke mi simple trarigados ĝin nun. Oh, volas kaŝi vian vizaĝon. Do la esperantistoj komencas veni, kiel vi povas vidi, kelkaj estas en la kuirejo. Oh, saluton.
Dale. Jen. Kaj Dale havas ion strangan sur la supra lipo, mi ne scias pri kio temas. Do, mi simple stadigas cion, kaj hodiaŭ mi verŝajne kovras ĉi tiujn temojn. Denove en Esperanto mi skajpumas al mia frato, kaj simple aliaj esperantistoj estas venantaj. Jen mia klaso hodiaŭ. Estas sufiĉe multe da novaj komencantoj. Jen la plej granda komencanto iom ajn. Mi. Yes. mi estas komencantos. Komencantos? Do, mi amiko. Mi ne montras kiu. Donacis al mi ĉi tiun ĉokoladon. Oh, fek, bonege, bonege. Unu momenton, unu momenton. Kaj la nomo de la ĉokolado, la firmao, estas pizzo. Sed mi volas puŝi la monteton super la ĉon. Kaj mi lasos al vi por eltrovi kion tio signifas. Do hodiaŭ, ĉu ne? Estas via naskiĝtago aŭ morgaŭ? Okay. Morgaŭ estos la naskiĝtago de Dale, do bonvolu en la komentejo diru bonan maljuniĝtagon al ĝi. Kaj Dale portis kuketon. De la edzino. Kaj la delino. Deliĉo, delino. Delido. Hey, esos mia kuko. Mia kuko. Mi ŝanĝis la nomon de nia grupo en Telegram. Oh, fek. Estas Evo Regno. Okay, bone. Do, ne forgesu ke in Mainz ni havas grupon, Esperanto grupon, do nun nomiĝas Evo Regno. Do, venu kaj aniĝu kaj parolu kun la bonaj esperantistoj. Kion vi elektas? La plej granda. Jes, vi tre ŝatas la plej grandan pecon, ĉu ne? Sesti ĉiam volas la plej grandan. Simple demandu al Kaja. Ĉar... Ah, Kaja! Ĉu vi ŝatas midzi la bananon? Oh, fek! Do ŝajne la esperantistoj estas pretaj iri al la drinkejo. Ĉu vi venos? Eble. Eble? Ek, bone, bone. Ĉi-nokte Dima estos ebria! Bone, do ni nun estas en la drinkejo. Kelkaj esperantistoj ankoraŭ estas survojaj. Kaj sesti ĉi tie ne havas sian ID-karton hodiaŭ. Ne havas. Do la gardisto kredas, ke ĝi estas kontraŭleĝa enmigranto. La ĉefulino de la tablo kaj la esperantistoj komencas veni. Nur duono venis hodiaŭ. Jes, via vizaĝo estas tre bela kaj ankaŭ la via. Ne la via. Jen, mia amikino Sesti. Ĝi aspektas kiel ŝoforisto de kamiono. Kio mi... Okay, inception. Move the camera. Okay. It's good to see you making some inroads on yourself. Yeah. Back! Ha! Back! Rigato, kiel bele mi estus! Okay, nun, Dale estas la plej bela virino io main, sed ancora havas lipadojn. Faris pli bone, mi pensas, ĉar tio ĝis kovras la vizaĝon per multege de ŝmi. Ja, ja, ja. Se vi faras tion al mi nun, mi esperas. Ĉu vi jam faris ĉi tiun aĉulon? Okej. Do, ni devas inigi vin. Aŭ iĉigi, ĉar... Mi verŝajne estos la plej bela virino. Okej, mi estas preta. Okej. Faru. Okej. Ne faru tion! Okej. Se mi estas virino... Oh! Oh, mi fikus vin! Yeah, mi fikus. Oh. Kaja, ĉu vi volas veni hejmen kun mi? Mi volas veni hejmen kun mi. That's okay. Terrifying. Ege, do, Beck, estas tiel bona, ke vi eĉ ne povas teni la poŝtelefonon. Momenton. Okej, nun, via vico. Ĉu ni iĉigas aŭ inigas? Iĉigas. Okej, iĉigas. I wanna be a man. Momenton. Yep. Vi jam estas sufiĉe vira. Yes, parolu Esperante. Okay. 3, 2, 1. Ne. Restu ina. Yeah. Meh. Okay. Nun ni interŝanĝas niajn vizaĝojn. Mi.
Kvazo mi havas beban vizaĝon kaj vi havas la vizaĝon de iu naĝisto. Do fakte mi ne scias kiu es do tiu estas mi kaj tiu estas Dejlo. Donu ĝin al mi, mi volas montri al miaj spektantoj. Do mia vizaĝo estas tie. Se ti aperas kvazaŭ ĝi brulas en granda arda fajro. Ĉiukaze nun estas la fino de la nokto, do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, sendu multe da mesaĝoj al Sesti, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi ŝanĝos vian vizaĝon kun vizaĝo de hundaĉo.